Moshembe ngeziqu esiphiyaphiya umboko wendlovu edlimoyizela abadlwane bamagova agwavumela indlovu sebejinga ukuquza umboko wayo futhi entethe edla amaqoli wacomothini abonwa yizwe unkonzo enhle nakwabamzondayo umangobo ogwijela imthinyane ebumini okuthe iquluza imhlompempe yamagundane esibusisweni waye wakitaza ngesidladla esimhlophe sathunukala umxhwele inhliziyo zamoyizela amalombo Eyintakaso zayibeka umkhusu zizoyithathelela futhi nangomuso zesabukula ibhubhudla ijubhana lesincintswa kanye njengokhisimusi amafehlefehle omanye afundekela intombazane yayokuma yalinga ukweba iy'nkomo zakwaShembe ubundlunkulu bungedokwe eshumbini layo ugwija ngaphezu kusixegisa imilomo asibeke izandla kovokwana naseyilevini la sithi uphakama nobheka uzulu rhuluzi ngentshozi njona ngeziqu zamehlo empaka ilibambe ithambo lenkukhu iliwotawota ingaliconsela inamathe Sangabula sagcula othandweni lwabazukulu ludungwe ziba kwakuyimi nawe umbhili bembhidilisha uShemba bayifanisa naye nalaba abayimisebenzi yezandla zabo futhi okwethu thina esaphilela ukuyibona impedumehlwana yeyicagogwana zawo Shembe beyihlobona abangani ufulathela imukisa ithunzi engothekwane benkolo eKapa siyoxokova isifuku lokuphephela obadukile umfaniseni izikali uhemano lwaqunguluza umkhaba wabheka phezulu lwaphupha kaba amawongowongo lugcotshwa uthingo phansi kwenhlangakazi yena yedwa wabonisa ubungcwele budangele butebhisa ubuso bushingila kwaZulu bunyobozela buyongenisa kwaXhosa lesithixana sinomlomo kuphela imisebenzi sema Sakuyeke kuzilawule owendlaliso nono nezinyende phansi kwey'nyawo zikabhoda zazi yobambe yokuvuka inkonzo ekhaya elihle uqumbo khulula umuhlwa wayigugisa imigwaqo yetheku uphikelele sithi hall ukuyojoja umthakathi umelusi wamabhubesi ilwane kamhlolo uwadonsa ngendleba athobela umthetho agwavuma ecambalele ngemhlubulo Angawadedela mudla umuntu onempethu usisho ngomlomo inganekwane size sibone ngamehlo othukuze njengenduku emqubeni usongo emlonyeni kaNkosinathi umfo kaMakhanya ngokhetho lohulumeni basekhaya uKhongolose wakubona okwabonwa uSawule onhliziyo nkulu ufuyile kuyizimbulu ngoxamnamahobosha Esikhukhukazi sifukamela uhoyizana lochakide noma amatshwale usola umgqakazo obukhali bengwenya yakithi umagxavula inenkwankwa yegazi losomathuba eyidla amambuki wamimiliti wakhuma njengokhothi unyakana ngiyawesaba ungihlalisa amanzonzwane enkosi ibhedula ukhula ensimini elihlakula umoni wakonakala umthombo osihlanzayo unezimpo zolwandle bawuphuza bewugxambukele nangey'nyawo bethi bayawudunga ogilonki Macaleni macaleni ziphi izigwebo zahlwithwa yilukhozi zingamatshwele yini kanti isiqukaqa sogodo olukhulukazi luyakhwezelwa luyazihosha eziko sikhuniphenguza phansi kwedele futhi unxantathu kuyizinkantolo esinabalala ithunzi lomgadankawu lithwishika abadala nabancane baphica imilenzana benokodisa igidigidi insini lekhuhlwe eziphethu zendlovu kayencwajana mpumpulu eyajutshwa ihlabathi zolwandle Yabuya nenkeshezana into engayifaka ekhaleni ngithimule ngilingisa isangoma ivove likhamusibisa amaqwaqwasana woma wanjengomqwayiba eququdwa isazela simxhoza ubuso amagebhugebhu siyalokoza isibankwa ngaphansi kwenkowankowane liqhibulelwe umaswidi ngaphandle kwethanga esibusisweni sinabukelisa nali icala lisha ngesudi yesela umhlaba ujongile bodonga inhlakanhlaka ukuzishiya komthini ucuya umsebenzi wenkubabulongwe onobumbo cibiyela izimfa ashiya igoli selingumlulumbana Siquququ sikamabuye ephindelela gqiqa kuleziya ntaba namatshe ezimpundla zahluma amadlebe ethekela ukunqonqosela kwenjengele ishaya ndawonye njengomphangazana kuthuthuka sandanezwe nethemba lethu suyobe wabhadlambizanye nembokode kwavuthwa yona isilushulushu sakhamzela mbelebele wesisa nonembe thambisa inhliziyo nalezo ezabazwa ngogodo osehla ngolo gephikelele emtuba Umsengo inkomo zakwaphukunyoni saligodla iqiniso ngokuhlabana amacweba obekuziphinda umphehlu uzehliso oluvuthiwe ubisi ukonakala wavalela eguleni ngethemba lokunwampela izaqeqe ngomhlomunye inkomo amashinga ngeyalapha emphelankani umanova inhliziyo zingamakhinyo zise zibensobonsobo ophululwe nomhlenga wenhliziyo kahodoba ebelishona ngamagama enkehlo ayithithibeza umbhejakazana siyawazi nasehlanzeni ububheja kuhlambuluka iziso emadodeni Nakalokho omenziwa bathi akuphuthe emgobe hawini esiqopholoza induku yomsimbithi ethe ithuku somqubeni ephalamende kwakutholoza ngisho ithuku idwalakazi liqosha ngendlebe lesola umlomo wokuqagulisana nohlalwane lilalela ungwengwezi inhlambana ziyajikijelwa zimshishilize zimshiye sedlulele ngobuhle zinjengenhlamba masoka umazweni ococoma umhlaba ewuchathazela ngobungcwele njengenyosi nempovu okakani lwezimbali enkosi kayiphumuli phansi phezulu inkomo zomlabalaba eyihola mlenze ngelasenaleni liyahamba liyanqekuza lijikijela imigxusho lemhloshakazana kunqanywa insimba eyitshakadula ethanga. Esigangeni idlala umacashelana emaphikweni omjiva ogwejela ulodwa ngobungcwele kulo mhlaba wezono. Luyasichathazela ubungcwele buconsela.